Kardom, neli men Ran Rongpi, non neli kedo lake Rasinja Aklam along. Pining asengkan 2023, ingdeng 31 Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi ba labangso kasonse adonri alongsi dolo lapente labangso adonri ko-an nong kesonse ketang ma lapente neli Karbi solangdo arat do-an aphan kepaklai masi chesik chedang ponbom. Aklam along pining asengkan 2023 apharman ningkan isi ameipi along ilitum nongnam kachethang klong Dongmukak along, Tisso sar aphan ar kadokave Karbi Anglong solangdo arat tame chini, labangso alangli Tisso sangho ke nongnam chethang klong lapente Rasinja Aklam along ko-an nongnam pachethang ta alangli aphansi Karbi Anglong solangdo arat atum kejong do. Lapente pining Lammet Amei along alangli ko-an kachesik kachedang do ma lapente ko-an dong alangli kacherap kachetudong, ko-an kepangjang alir alom kedo ma alangli aphan arju pon. Sir, nangli adonri kasonse along lapente Rasinja Aklam along pining asengkan aphan alir alon kevanpi ko-an kachesik kachedang do? Kardom, nepi alam ne chinghon chenam. Nanglitum theklonglo pini an ladak Rasinja Aklam along Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi kapachunji aphan penang an arni keding pen klembom vangbom, pini arni abangke, pini ke 26 lo, penap 27 pen pachengpo. Lahenlo, kadure thektik pen pining abangke, tangka maha kadure thektik pen tame ladak Dongmukak, so angkang along sai choklem rappet, PWD department pen chenglok, forest department pen chenglok, akaprek kaprek, PHE department kadokave atum ta cherap cheto pen abang 14 sai choklem, ante, sakori choklem Karbi, especially Karbi sai choklem atum abang thurpaksi penang apor chipilo, lapen ke kadure thektik angbong setame penang an nangchunlo, lapen ke chunvekpo. Ako labangso kadure thektik pen ta pachun un, pu lasi example ta Karbi akhei mate Karbi Anglong kadokave arat atum ta pining abang theklongpo. Lapu-an kadure pen ta, lapu-an kepalangme, lapuson a-message abangsi dampo pusi ning keparpiklo. Lasi theklonglo nanglitum la donri ta, non anta klembom lang tangte lang bote setame ningve aju setame la ta patangdet aphansi itum pachesik dolo. Lason athak along along ahongjai along, along along a-stage along setame lapuson kim rang ponbom dobom lang. Non ningve masi kepatangji aphansi kadokave ta chesiklo. Lapen ke labangso pining amei abangke chun pameji, lapen ke ladak kachingvai lammetpo lammetpi atum dak kachingvai pen Karbi akhei aphan penang an akerap doji, lapen Karbi lammet lamchong ansose pachang thupo, ansose ingchu thupo pusi nelitum kadokave ta so ningthe pensi kadokave ta cheram. Tadi, nang pining keklem, pining asengkan Dongmukak along nangli kepaklangdun, la riso ejang kekan a-system ta nangli kumli nason kasonse pon do. Penang langme dolo labangso, nangli labangso kesonse pon lapente non nangli donri along kasonse pon mainu lapen logo kesonse pon penang 3D system ketheklong do. Lapen akereng system ketheklong do. Labangso kesonse along nangli ko-an kechepaduk pen ko-an Ramdeng aphan ason do ma sar makin klem mesen ason do. Lason Karbi Lammet Amei along literary lapuson program along, Karbi culture ta kosonsi kapacherap un meji ma, lapuson kamatha asap apor chipi pen ajoine, Karbi akhei atum acha kekan ahut pinso kosonsi kekan ma, lapen arloso arul kopi ma, lapen ke ladak laso acha kekan ahut abang kopi achengsi ken ma, labangso matha dam pensi ladak lammet lamchong kapachan, labangso kachingvai ingsai ahut tame, Karbi culture tame kapaklang ponji aphansi kabor-i pen ajoine, la pining abangke ahoklo, la Karbi ariso ejang atum kan ta theklongpo, lapen ke selfie point ta ilitum kapaklang ponji, lake bang throksi nerkep ariso ejang kekan nang theklongpo, lapen ke la chengburuk kechep ta theklongpo. La selfie point along mas. La selfie point along. Tadi nangliphan ke nongnam kachethang klong. Nangliphan ke Dongmukak along pote nangliphan ke madu ta nangchini nang. All Karbi Anglong ta nangchini. Sitame nangliphan ke Rasinja Aklam along si Nangli pen kedo lote, nangli ke pini ason nangkelang me paklangpo. Lapen te Rasinja Aklam lote, nangli do-ini pen ta penang an muluk atum nangkachepardun do. Laso aputhak nangli Karbi Anglong Selangdo arat aphan kopilo sar kelang. Lapuson kali, neli ajoine pensi ladak Rasinja Aklam along lapu-an kachethang lapu kali. Penang an. Penang an kachethang, laso ke dak Karbi akhei ajutang chinghon arat dopik, laso kadokave isi, kadokave kacherap chetu contribution kedo ajoine si, aningkanvang ta Karbi Zonal Festival biponbom laso kachethang do, lapen ke neli bang isi hini la kebatdun lapuson do, ningkan isi pen batai isi abang ke Karbi culture ansose pangchuji lapen ansose pachetakji, isi angkang along lapuson kamatha asap do ajoine si labangso result lo, nangtum theklonglo. Si lapu-an le kethek abang kali, kethek atum abang do, sitame apor chipi abang lason kaduri dokok amatsi lapuson kaprek kaprek along ta lason keklang oilang. Office tame non theklonglo along along ta ansose kethek kere atum, artist atum, tame engineer atum, tame apor chipi theklonglo, lapuson keklang theklonglo, lasi ning arong parlo. Tari Karbi Anglong Solangdo arat sarpi sarpo aklimang par atum aphan nangli ke bang pame labangso program along nanglangdun alir along nangpidun nangli ahin pen pini chini bidi. Lahenlo, Karbi akhei emena elam kedo, lammet lamchong ansose itum paphrang nanglang, ansose bang khei kethek kere akhei atum lammet lamchong kechan, kethek lapuson pa-an kechan, ante lapu-an kangcho, lapuson thakthaksi Karbi akhei alam akita ansose ingcho nanglang pu kadokave Karbi akhei matha nangji. Labangso lammet amei, la ningkan isi amei pilong abang ke aklimang par lapen ke especially students atum, do charli asomar atum, school, college, higher secondary school kacharli atum kadokave sitame apor chipisi labangso artist kemangpo lapen ke kachinidunji aphan, ante koson pensi contribution kachipidunji ma, lapuson aning hang nangpo, lapen ke nangdun ansi labangso aning thapji, aning ansose mathaponji, lasi kadokave Karbi Anglong mate Karbi arat ariso ejang, school students, college students, lapen ke rong rup sarpi sarpo kadokave aphanta neli ahin pen, lapen ke dak Tirikam Amei ahin pen itum kadokave aphanta chophalo, lapen ke choningrilo kadokave aphanta nangpadun kati aphan. Tangte choro parpiklo alangliphan Tisso Sangho aphan, alangli keklang dong Dokmoka along penang nang nongnam kachethang klong, alangli SDO sir lo, alangli abang ke ningkan isi pen penang an Karbi aphan, Karbi apharman aphan kacherap kachetudun do lapente alangliphan nelitum Karbi Daily News ahin pen suri suri choro pilo lapente non neli nangpaklangji labang ke donri. La alangli tame labangso donri ta alanglisi kasonse lo lapente penang an kelang me do lapente penang an kesonse akimi kepaklang do. Labangso nangkelangdunji aphan Karbi Anglong Solangdo arat do-an sarpi sarpo aklimang par nangkepavanglapji mate nangpadunlap alir along nangpidunji masi nelitum Karbi Daily News ahin pen ta puthot pachini pon. Tangte non neli kedo labang ke Rasinja Aklam alongsi puthot dothulo, la tangte working president aphansi neli karjupon kangtung, ko-an nong kachisi kachedang do ma, laso aputhak neli karjupon alangliphan arjupon, asap arjupon. Tangte nanglitum pini arni an la pi alam ni chinghon chenam ko aphan ko-an kachisi kachedang ketang do. Nelitum pini reception committee pini meeting pidunlo. Dak nelitum EM sir lapen ako council chairman akai Tisso Sangho atum ta nangchetongdunlo. President secretary sir. Nelitum pini last review meeting asonlo. Nelitum hadak pini progress lapen non kedolang keklem nangji ma kadokave alam nelitum chingvai ponlo. Lapen baki la ISA keklem nangji ma anta nelitum chingthak ponlo. Nelitum kelonglo, nelitum kechedang nelitum ke 90% hisap abang nelitum tanglo, nelitum kelonglo. Lapen penap anerlo an abang nelitum kadokave petang-etpo. Lasi arni angsam ke tu reception ke cheng. Penap anerlo an abang nelitum tangkai. choro parpiklo, alangli klardak pen labangso Karbi Lammet Amei ipi alam ne chinghon chenam pu kekim kerang mate kasonse ketang ketangpo asonsi thekponlonglo lapen te alangli pu penap anke labangso kekim kerang tangpo pusi alangli lam klar nangpidun Karbi Daily News kelang Karbi Solangdo arat klardak pen nangpachini. Tangte non kedo neli Rasinja Aklam alongsi dolo lapen te non neli karjuponji lake Samelangso Howraghat DLCC amaiphu aphansi neli arjuponji, mate chairman aphansi neli arjuponji lapen te alangliphan ko-an tong Rasinja Aklam along kachesik kachedang doma, mate ko-an tong Rasinja Aklam along Karbi Lammet Amei apharman ko-an tong alir alon kedo ma neli alangliphan arjuponji, lapen te alanglitum pitong thang alangli ko-an kachesik kachedang neli laso aphuthak alangli tong nangli kachinghon media akehai atum, neli pini chot kali. Neli ke nonsi BLCC akimi lang, seta Howraghat Samelangso BLCC chairman sitame neli akimi kali, che akimi, lapen neli aphrang ta la lammet aphan chinghonpik. La pilongri alam aphan kaita nening alo do, lasi khei kerengji aphan, khei kechingthurji aphan, khei asomar aphan, khei alam pachanji aphan, pindeng sumpot, choarti chophiju kechoklemji aphansi kaita neli mathadam. Lasi neli choningri, kadokave Karbi Anglong arat aphan ta nanglitum la Lammet Amei aphan pilongri ipai longri amen aphan nanglitum chinghon ra nanglitum nangchetongdun asonte dak Rasinja Aklam kevang aphan nelitum nangchoningrilo, neli BLCC Howraghat pen Samelangso BLCC pen nangchoningri, lasi neli nanglitum aphan kadokave aphan ta lammet nangchetongdunji aphan nanglitum aphan iri kongkep pen nangchodomsi nangtum aphan nangchoningri. Oh, tangte Karbi Lammet Amei apharman aphan ko-an alir alon dolo nangli Karbi Solangdo arat? Karbi Lammet Amei alir alon ke pini chot kali, penap ke neli nangketheklong abang lason neli ketheklong abang ke aphrang haladak Sirlompur ta dolo. Lasi ala Nora Aklam dolo. Nora Aklam along ason ave. Lason alir achan ave. Lason ke parjap konane alir achan song bibi. Sitame chunlo he. Sita non ra Rasinja Aklam along ke neli BLCC Howraghat Samelangso BLCC chairman Biren Terangpi pulo. Dak abang lammet abang ke la-an alir achan ke pili thek apot neli choro CM, EM, gute MAC aphan Lunsing Teron aphan neli choro. Choro parpik alangli Karbi Lammet Amei kachinghon thepik lapen te Karbi Lammet Amei along nangkachetongdun mate alir alon nangkepidun ma sarpo sarpi aklimang phardo an aphan tame alangli ahin pen Teron asangho pen alangli kachiningri nangdunnoi, alir alon nangpidunnoi lapen te alangli CM, EM lapen te RC atum aphan reception committee aphan alangli la-an alir alon kipi thek apot kachoro ponsi Teron sangho pado. Non neli karjuponji lake Ingnam Raikom along achokomar aphan neli arjuponji, Singh sir aphan alangliphan karjuponji, Ingnam Raikom pen tame alanglitum nangchepaklangdun do, lasi alanglitum ko-an nong kachesik kachedang ma nelitum puthot alangliphan arjuponpo. Sir, আপোনালোকে যোনটো forest department পৰা ইয়াত দেখাবৰ কাৰণে আপোনাৰ এক্সিবিশ্যন আহিছে, এইটো বিষয়ে আপোনালোকে কিমান ৰেডি, কিমান সজালে, কেনেকে সজালে আৰু কিমানলৈকে সজাই? আমিতো ইয়াত 7-8 দিনৰ আগৰ পৰাই লাগি আছোঁ। আমাৰ এক্সিবিশ্যনৰ প্ৰস্তুতি প্ৰায় 90%-এ শেষ হৈছে। শেষ হৈছে। তো কালি ৰাতিপুৱালৈকে আমি ফিনিচিং দিব পাৰিম। আচ্ছা, আপোনালোকে ইয়াত কি কি ৰখা হ'ব, কেনেকে দিব? আমাৰ ইয়াত ধৰক আমাৰ জংঘলৰ পৰিৱেশটো আনিব বিচাৰিছোঁ বিশেষকৈ, আৰু লগতে আমাৰ এক্সিবিশ্যনৰ কাৰণে ৰিক্ৰিয়েশ্যন পাৰ্কত ৰাখি থোৱা কিছুমান বস্তু আছে, ধৰক হাতীৰ লাওখোলা বা গঁড়ৰ হাড়বিলাক, তেনেকুৱা কিছুমান আছে। লগতে মেডিচিনেল প্লেণ্ট, এইখিনি আমি আগতে ৰিক্ৰিয়েশ্যন পাৰ্কতে ৰাখি থোৱা বস্তু, এইখিনিও আমি শ্ব' কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু ৰাইজক বুজাব বিচাৰিছোঁ যে মেডিচিনেল প্লাণ্টৰ পৰা আমি কি কি বেনিফিটছ পাব পাৰোঁ, সেইখিনি। ছাৰ, আপোনালোকে এইটো দেখুওৱাৰ পিছত কাৰ্বি আংলংবাসীক কিবা এটা মেছেজ দিব? নিশ্চয়, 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 নিশ্চয়। আমি তাৰমানে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা আমি ৰাইজক এইটোৱেই বুজাব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ জংঘলটো থাকিলেহে আমাৰ লাইফটো অলপ আৰামত কটাব পাৰিম বা আমাৰ ডেইলি যিখিনি বস্তুৰ প্ৰয়োজন, ধৰক কাঠ হওক, বাঁহ হওক, পাত হওক, শিপা ইত্যাদি প্ৰত্যেকটো বস্তুৱেতো আমি সদায় দৈনন্দিন জীৱনত ব্যৱহাৰ কৰি আছোঁ ন। এই বস্তুখিনি আমি লাহে লাহে হাতৰ ওচৰৰ পৰা বহুত দূৰলৈ গুচি যোৱা নিচিনা, আমি আগৰ পৰা প্ৰিজাৰ্ভ নকৰা। এই বস্তুখিনি আমি ৰাইজক বুজাব বিচাৰিছোঁ যে জংঘলটো যেনে তেনে হ'লেও ৰক্ষা কৰক, তেতিয়াহে আমাৰ জীৱনটো সুখৰ হ'ব। গছ থাকিলে মানুহ থাকিব, আমি সদায় কৈ থাকোঁ ন। সেই পৰিৱেশটো আৰু ধৰক পৰিৱেশ, আজিকালি সময়ত আমি বৰষুণ নাপাওঁ বা আগতে ঠাণ্ডা যিবিলাক জেগাত ঠাণ্ডা পৰিছিলে, এতিয়াতো যথেষ্ট গৰম পৰা আৰম্ভ কৰিছে, গছ গছনি নাথাকে। সেই কথাবিলাকে আমি ৰাইজক বুজাওঁ। Karbi আংলংবাসীক আপুনি কি ক'ব বিচাৰিব যে ইয়াত আহক আৰু চাব আহক, এইটো বিষয়ে আপুনি নিশ্চয়, নিশ্চয়, নিশ্চয়। নহয়, এনেই আমি কথাখিনি বুজোৱাৰ বাদেও আমি কাৰ্বি আংলং ৰাজ্যৰ ডকমকাৰবাসী বা দূৰৰ পৰা যিখিনি মানুহ আহিব, আমি তেওঁলোকক অকল কথাৰে বা দেখুৱাই নহয়, আমি পুলিও চেলিং ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনো কৰিম। আপুনি পুলি ঘৰত দি পেলাই লগাব পৰা। আপোনালোকৰ আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট? হয়, ফ্ৰী ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন। কি কি গছ দিয়া হ'ব? বিশেষকৈ বকুল, নাহৰ, মহানিম, যিবিলাক বস্তু দি পেলাই আমি কিবা এটা বেনিফিটছ পাব পাৰোঁ ন, তেনেকুৱা ধৰণৰ। এতিয়া কিমান লোকে আপোনালোকে ৰেডি কৰা হৈছে? আমি এতিয়ালৈকে প্ৰায় 3-4 হাজাৰ ৰেডি কৰিলোঁ আৰু আহিব পুলি। তাৰমানে এতিয়া অনা নাই, কেলে এতিয়া ৰ'দ পৰি আছে ন, বেয়া হৈ যাব পুলিবিলাক আৰু আমাৰ ইয়াত ৰখাৰ জেগা নাই। যোনদিনাখন আমি বিলাম, তাৰ আগদিনাখন আমি ৰেডি কৰিম। Thank you, sir. Okay, thank you. Choro parpiklo alangli Singh sir aphan tame klardak pen Karbi Anglong Solangdo arat aphan nelitum thanpon. Nelitum kepaklang chot kali, ingnam raikom kerai chot ta kali. Nelitum jongsi ingnam raikom thengpi thengphrang jongsi dolo pute oxygen dopo lapen monit monor aphan kemesen aphan dopo. Lapen te la-an chot kali si alanglitum aning kethe pen department pen alanglitum nangkemathadun. At jongsi kevanglo pute alanglitum aphan thengpi sitame inut along erong kepidunji aphan kachesik kachedang dolo puta Singh sir ahin pen klardak pen Karbi Daily News aphan nangthan. Ansi neli Karbi Daily News aphan than pachinilo, kardom. Ingdeng 31 Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi along Dongmukak Rasinja aklam alongsi nangbilo. Lapente labangso nangkebi along non kevangji tarik 27 lapen 30, 2023 arnisi chengponpo. Lapente labangso kechengji along Karbi Anglong Solangdo arat aklim angpar kethe keding sarlar atum nangchetong pen alir alon nangkepidunji aphansi nelitum Karbi Daily News ahin pen choningrilo. Lapente labangso along nangkedun pen ingsamjin pen nangkelangdunji lapente alir alon nangpidunji lapen kangne kangni pen ansose alir alon nangpidunji aphansi nelitum Karbi Daily News ahin pen choningriponlo. Nepi alam ne chinghon chenampo. Ingdeng 31 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi along dode sangse kechepaduk Kro sangho alongsi neli dolo lapente alangliphan karjupon kangtung. Ko-an tong pining asengkan along Rasinja aklam along kevang pen ko-an tong alir alon doma lapente ko-an tong kachesik chedang doma Kro SO Kro sangho aphansi neli arjupon kangtung. Tangte nangliphan nangli karjuponji, nelitum Karbi Daily News pen karjupon kangtung arjupon. Nangli dode sangse pen penang an kechepaduk asonsi nelitum thekdunlong. Lapente nangli la-an kechepaduk pen nangli Karbi Lammet Amei along ko-an tong kechun ma mate kechesik chedang ketang ma laso tang nangli. Hello. Nanglitum aphan chorolo dak nelitum along an pale apot. Nepi alam chinghon chenam. Anuttin dak chemathapon pensi dak methang methang akam do atum an tame a department tin pen kevang sai kechoklem atum an tame dak methang methang akam che-obuk pensi dak Rasinja aklam along an nangpalelo. Lapen nelitum keklem kedam abangke pini anke 99% ketanglo pule nelitum pudet choklo. Athe nelitum donri tame pining veng bong patangko. Ason dak thaksi hadak jitu Lammet Amei nelitum kedoji adim hadak tame decoration ajat tang-etlo. Lapente exhibition ahin tame ahem kekim ketang-etlo. Penap alanglitum vangpo la alanglitum si penap methang methang asai hem along alanglitum methang methang decorate koripo. Chorana boha tame tang-etlo. Lapente lang ahin tame ketanglo. Ketun kedang atum tame Arunachal pen a-team vangsi alanglitum non nangle-etlo, alanglitum tame han lo sang an tame alanglitum chevan pen dak nangpale-etlo. Lasi nelitum dak Dongmukak along nelitum labangso Lammet Amei kebipon along anuttin tame ning karong pensi dolo, klem kedam atum anta methang methang akam itum lake ilitum lammet mate ilitum khei aphan pu kematha pensi anuttin tame apor chipi pen anuttin tame vanglo. Lasi la apor kechipi ajok pensi nelitum labangso kechun ta long-ilo. Tangte nanglitum, nangli ahin pen, la RC ahin pen, mate RC atum ko-an kechepaduk tong laso akam kechun ni ateng ko-an tong kampeng bang ko-an doma mate kesiksak ason doma, financial pen chenglok ajat. Lalo financial bang asapso kesiksak do kedo chet le he. Puvoiphit tame laso angbong tame la anuttin kecherap kechito pen mane ning kangsam pen mame kerap kipidun atum ta dolo. Ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council along CM sir, EM sir atum pen chenglok anuttin tame jongjong pen tame alanglitum donation kachipidun dolo. To lahai pen tame non abangke chunbomlo, lasi chunvekpo, anpen pachunvekpo. Kechengsi Karbi Lammet Amei Dongmukak along ke dak si Rasinja Aklam alongsi kevansi penang anton kachethan do. Lapen laso kevan along ko-an alir alom dolo sir nangli, Karbi Anglong Solangdo arat aphan kopilo sir nangli? Alir akam abang nelitum un-an pen ke ekdom kepamepikji aphan bor-ilo lapen Karbi Anglong arat atum aphan det chokta kali, kaprek kaprek pen nangchetongdun akhei atum doji, alanglitum tame kelang pen, alanglitum tame dak kedo pen mesen pu ilitum aphan nangkeropon thekji aphansi nelitum chesikpon. Tangte nanglitum la Karbi Anglong Solangdo arat atum sarpi sarpo akling par kiti kiti sa alar atum an nangpachetongdun labi aphan nangli ahin pen kopilo kachiningri ason? Lalo neli ahin pen neli kangtung ke lammet ke ilitum khei penelo achethelo lake, lasi labangso lammet ilitum ansose ardi kepiji aphan ke kebi kethi pen chenglok sarpi sarpo an tame nangchetongdunvek nangji. Athe lammet ave pulote ilitum ke khei ta reng me, lasi labangso lammet kepangtangji aphan pulote alir acham kepidunji aphan anuttin aphan tame neli chiningrilo, je dak nangchetongdunvek. Choro parpiklo, Kro sangho aphan. Non kevangji Jangmi 27 lapen 30 an 2023 apharman Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi Dongmukak Rasinja Aklam along nangkebi pen Kro sangho penang an dode sangse pen keklem kechepaduk pen pini arni an ke ketang 90% an ketanglo pu angthek nangpaklangdunpo Kro sangho aphanta suri suri kechoro Karbi Daily News ahin pen nangphan choro piklo lapen te Karbi Anglong Solangdo arat do-an aphan tame nelitum ansose alir alon nangpidunji lapen te nangpachetongdun labi aphansi nelitum Karbi Daily News pen chiningripon, kardom.